na para makadakol, kumbaga magkatipon ning kantidad, magpabakal po kamo mga tugang ning ning paroy diyan po sa National Food Authority, sa NFA, yung clean and dry bigobakal po nindang 23 pesos kada kilo. Bantang so ito pong dumog, yung fresh, bigobakal pong 18 pesos kada kilo. Masalang ko po yan kaysa sa buying price kan mga nasa pribado na mga negosyante po na involved po dyan sa bagasasin po mga tugang sa kunyan, sa tuya po na rice industry. Ayan po, dyan tayo pabakal yan. And sana lang mga tugang maging matrayumpuan paghagad nin konsiderasyon kanalbay na kita matawan madiging NFA rice allocation ali po sa NFA, para makakaon man kamukan NFA rice na masiram danon yan parang bagong ani lang. Perming bagong mulino, iyan po na kunyan, sa inda pong apod gani sa indang mga pigpag luluwas dyan po mga tugang na